Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Малум тирвал, виликан советрин чи девирда гьам мектебра ва гьакӀ вузрани ахлакьдин, тербиядин месэлайриз чӀехи фикир гузвай. Къенин чи суьгьбетни, гьуьрметлу дустар, вич и жигьетдай машгьур пешекар ва алим, Даггоспедуниверситетдин профессор, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель Шайдабег Айдабегович Мирзоевакай кьиле фида. Вичикай чун рахазвай къенин аямдин бажарагълу алим-педагог Шайдабег Айдабегович Мирзоев 1948 лагьай йисуз Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчидин рабочийдин хизанда Азербайжан ССР-дин Сумгаит шегьерда хана. Амма адан аял ва жаван йисар Сулейман-Стальский райондин Шихид хуьре акъатна. Ина школа акьалтӀарна, ам Махачкъаладиз атана. Ина ада Ермошкинан тӀварунихъ галай челегар гьазурдай заводда кӀвалахна ва гьа са вахтунда пуд лагьай нумрадин ГПТУ-дани кӀелна. Са тӀимил вахтунда адакай Махачкъаладин приборостроительный заводда токарни хьана. Инай адаз армиядин жергейриз эверна. Шайдабег Айдабегович, чаз малум тирвал, куь студент йисар, жегьил вахтар са кьван регьятбур хьанвач. Четин туштӀа, рикӀел хкиз жедачни квевай гьа яргъал ва са кьадар куьн патал четин йисар? Вучида гила кӀел тавуна жедач, атана профтехучилищеда экечӀна, Махачкъалада пуд лагьай профтехучилищеда токарвилин пеше къачун патал. Гьа сад хьиз, жибинда кьве кепек хьун паталди зун бондарный заводдин ящичный цехдиз кӀвалахал акъвазна. Бондарный заводда кӀвалахиз, гьа сад хьиз кӀелизни хьана за токарвилин пеше, 10 вацран къене и пеше кӀелна. Зулуз хъфена гила за экзаменар гахкана, касдиз вичиз кӀанзавайвал. Куьрелди, бондарный заводда кӀвалахна, ахпа гуьгъуьнай приборостроительный заводда токарь яз кӀвалахна. Зулун вахтунда зун армиядиз фидай месэла хьана, армиядиз повестка атана заз. Старшинадин чинда аваз армиядин жергейрай хтайдалай кьулухъ ада ДГУ-дин филологиядин факультет яру дипломдалди акьалтӀарна. Государстводин комиссияди ам Гурбуки хуьруьн юкьван школадиз урус чӀаланни литературадин муаллимвиле рекье туна. Кьве йисалай ам Дагъустандин муаллимрин чирвилер хкаждай институтдиз урус ва дидед чӀаларин кабинетдин методиствиле хтана. 1979 лагьай йисалай адакай Дагъустандин школайрин Тахо-Годидин тӀварунихъ галай илимдин ахтармишунрин институтдин илимдин къуллугъчи хьана. Ина кӀвалахай йисар гьакӀ акъатнач. Шайдабег Айдабеговича чун инал рахазвай халкьдин педагогикадин месэлайрал дериндай кӀвалахиз хьана. Кандидатвилин диссертацияни ада гьа инамаз гьазурна. Профессор Шайдабег Айдабегович Мирзоев заз чиз лап гзаф йисар я. Ада вичин илимдин ахтармишунин кӀвалахар башламишна чи институтда. Ахпа геж-геж хъфейди Дагъустандин педагогический университетдиз. Шайдабег Айдабегович гзаф терефрихъ фикир-хиял фенвай, ахтармишар тухузвай ва чи мектебдиз, образованидиз, илимдиз рикӀивай къуллугъзавай инсанрикай сад я. Адаз лезги чӀал, лезги литература, тарих, халкьдин педагогика лап атӀа кьуьзуь сур къужадиз хьиз чида. Деринда. Деринда. Гьадан рахунарни, фикрарни, гьар гафун кьиле гъизвай мисаларни гьахьтинбур я. ГьакӀ хьайила адан илимдин кӀвалахрин кьилин тереф, кьилин рехъ халкьдин педагогика, халкьди вичин несилриз тербия гузвай рекьер, хуьлер, тегьерар, къайдаяр, амалар я. Ам язва Дагъустандин башмиша лезги литературадин муьжуьд лагьай класс патал ихьтин хрестоматиядин авторни. Муьжуьд лагьай класс, лезги литература, и ктаб кьвед-пудра акъатнава ва икӀ туькӀуьрнавайди язва профессор Мирзоев. Мирзоев философ я. Философия хас я гьам литературадиз, гьам педагогикадиз, гьакӀ хьайила адан тербиядин, тербия гунин аялриз, студентриз тарсдин рекьерни ибарат я гьахьтин дерин фикиррикай, хиялрикай, мурадрикай, терефрикай. А касди халкьдиз, студентриз, жегьилриз къалурзава халкьдин культурадин дережа, халкьдин тербия гунин рекьерин, педагогикадин амалар, къайдаяр, рекьер, хуьлер. Мирзоев вич инсанрин арада дуствал кӀани, гьуьрмет авай, тӀимил кьван зарафат, хъвер кваз рахадай, гайи суалдиз атӀай жаваб гудай, хци фикир, хиял авай, ният авай инсан я. Заз ам алим хьиз, муаллим хьиз, жуван яр-дуст хьиз гзаф хуш я. 1986, 1991 лагьай йисар алимдин уьмуьрда кьетӀенбур хьана. Лап чӀехи конкурсдай экъечӀайдалай кьулухъ адаз Дагъустандин госпедуниверситетдин педагогикадин кафедрадин старший преподавателвиле, гуьгъуьнлай доцентвиле кӀвалахун кьисмет хьана. 1987 лагьай йисуз ада Россиядин Федерациядин образованиядин министерстводин милли месэлайрин институтда Дагъустандин халкьдин педагогикадай илимдин кандидатвилин диссертация хвена. Адан къелемдикай и месэладай хейлин илимдин кӀвалахар, гьа жергедай яз Дагъустандин халкьдин педагогика, тербиядин чӀалан такьатар, Дагъустандин халкьдин педагогика, тербиядин мана-метлеб, жуьреяр ва къайдаяр, Хуьруьн аялар школада зегьмет чӀугваз гьазурун, Дагъустандин халкьдин педагогика ва маса ктабар хкатнава. За уже 40 йиса агакьна таниш я Шайдабег Айдабековичахъ галаз. Шайдабег Айдабековича и за исятда кӀвалахзавай сектордин диб эцигай ксарикай я. И чи Дагъустан халкьдиз сифтени-сифте куьмек гайиди школади ахтармишунин себебдай халкьдин адетар, халкьдин тербияламишун язва чи Шайдабег Айдабекович Мирзоев. Гьада, ахпа гьадахъ галаз Таждин Гьамидовича Саидова санал программаяр туькӀуьрна кьуд лагьай классриз ва муьжуьд, кӀуьд лагьай классриз, 10, 11 лагьай классриз. Гьавиляй килигайла, гьа рекьяй илимдин Шайдабег Айдабековича гзаф дережайрихъ агакьна. Халкьдиз, образованидиз республикадин гзаф куьмек гана, илимдин рекьяйни чирвилер артухарна ва тербияламишун патал чи акъатзавай несил. Чаз виридаз аквазва исятда гьукумат гьихьтин четин девирдиз гьатнаватӀа тербиядин патахъай. Кхьизвай диссертацияни гьадан гъилик, гьада вичин гъилик, ахпа гьам учёный секретарь яз советда, педагогический университетда. Гьам гьамишанди гьа и кардик ква. Гьадакай менфятнава заз чиз халкьдиз, чи кӀелуниз, образованиедиз санал къачуртӀа. Гьуьрметлу алим, куьн и жигьетдай пешекар хьуниз килигна, ихьтин са суал тагана таз жедач завай квез. Виликан чи къудратлу советрин девирдихъ галаз гекъигайла, алай аямда вузра ва гьакӀни мектебра тербиядин, ахлакьдин месэлаяр гьи дережада ава, гьи гьалда ава? Советрин девирда халкьдиз регьбервал гузвайди коммунистрин партия тир. А партиядин регьбервилик кваз чи халкьди колхозарни арадал гъана, совхозарни арадал гъана, а патал майишатдин идараярни тешкилна, ватан душмандикайни азадна. чилер цавара ахтармишна. Са кьадар кӀвалахар авуна, куьрелди, и вири вилик финар образованидилай аслу тир. Образование, чи совет гьукуматди гузвай образование, дугъриданни, лап гзаф къиметлу образование тир. Вучиз лагьайтӀа, и маса гьукуматра, маса халкьарин образованидин системада эгер са пеше чирзавай тиртӀа, ина уртах яз са шумуд пеше чирзавай образование къачудай вахтунда. Образование вуч я им, куьрелди? Образование язва им инсандин къамат гуьнгуьна тун. Къамат гуьнгуьна тун акуна образование, инсандин образование пуд терефдикай ибарат я. Сад лагьайди, адан акьул вине хьана кӀанда. Кьвед лагьайди, адаз тербия хьана кӀанда инсандиз. Пуд лагьайди, адаз чирвал хьана кӀанда вичиз. Пуд, меселани, сад-садахъ галаз алакъада хьайила, идакай образование жезва, инсандиз образование къачузва гьакӀа. Алай вахтунда гила заз вуч лугьун, къе партияр гзаф хьана. Гьар партиядиз вичин мадни гзаф жедалди. Гьар партиядиз вичин уставар ганва, ахпа вичин рекьер ава, гьада къалурзава гьихьтин образование къачуна кӀанда, вуч хьана кӀандатӀа. Чи халкьди лагьайвал, са хуьре ирид кавха жедай туш. Ирид кавха хьайи вахтунда, ирид кавхади гьарда чпихъ ялзава. ГьакӀ хьайи вахтунда, гьар са партиядиз чпи чирвал гудай месэлаяр чи хьанатӀани, и Маркс лагьайвал, обществода яшамиш жез, обществодилай аслу тахьана жедай туш инсан. Гьа и обществода гьикӀ тӀалабзаватӀа халкьди, уьмуьрдин кӀвалахри, яшайишди, гьа къайдада хьана кӀанда, са жуьреди, са къайда хьана кӀанда гьукумат. ГьакӀ хьайи вахтунда, зи фикирдалди, и гьар патарихъай гьар са уставар хьуна, гьар са кас ине килигна, закон, образованидин закон кьабулиз, обсуждать ийиз, мишдакай са йис хъжезва, къени кьабулнавач. Ахпа муькуь патахъай килигна, мад вуч авунватӀа исятда. Эхиримжи 10 йисан къене са кьадар дегишвилер хьанва учебный планра вузринни школайрин. Вузра чирна кӀанзава, специалист хкатдай вахтунда лап вичиз еке къимет авай предметар, дисциплинаяр, гьабур вуздин планра амач. Месела, лугьуз кӀанзава заз, этика. Им моральдин бине эцигзавай затӀ я. Эстетика, им гуьзелвилин, иервилин бине эцигзавай затӀ я. Ахпа логика, им акьул лигимарзавай предмет я ибур. Ихьтин предметар учебный планда амач. Амачир вахтунда гьихьтин тербиядикай месэла фирай? Гьихьтин месэла тербиядикай чурухъун лазим я? 1991 лагьай йисалай ам мад Дагъустандин образованиядин министерстводин теклифдалди вичин илимдинни ахтармишунрин кӀвалахдал элячӀ хъувуна. Гьа чӀавалай инихъ ада Тахо-Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин илимдинни ахтармишунардай институтда илимдин кар алай къуллугъчидин, ахпа этнопедагогикадин сектордин заведующийдин гуьгъуьнлай и институтдин директордин заместителвилин къуллугъар бегьемарзава. Гьа са вахтунда ада вуздани преподавателвилин кӀвалах давамарзава. Зун рази я вичел илимда кӀвалахунални, дуствилин лишанар хуьналди, вучиз лагьайтӀа халкьдин тербиядал чӀехи хьанвай инсан вичин хизандин къене, вичин хуьруьн къене, вичин школа къене кӀелай, вичи кӀелай вузра, вичиз тербия гайи муаллимар гзафбур ава, инал вири тӀварар кьаз жедач. Гьабуру виридакай менфят къачуна, къе и дережадихъ агакьна гьада халкьдиз гахкузва гьа паяр, вичин хиве авай. Заз адаз, вичин адресдиз, Шайдабег муаллимди, гьадан хизандиз лугьуз жеда, хъсанвилер артух хьурай, рикӀе авай мурадрихъ агакьрай, чан сагъвал хьурай сифтени-сифте, ийизвай, чӀугвазвай зегьметдикай рази хьурай хизанни, халкьни ва гьадан санал кӀвалахзавай инсанар вири. Квезни чухсагъул, вучиз лагьайтӀа лезги халкьдиз чир хьурай чпин векилар, ни гьихьтин кӀвалахзаватӀа, кӀвалахар гьар жуьревайди я, вири кӀвалахар рикӀ кутуна авун лазим я гьар са инсанди. Ингье тамам 25 йис я юлдаш Мирзоева ина Даггоспедуниверситетдин и кафедрада вичин хиве авай акьалтӀай важиблу ва жавабдар везифаяр гьакъисагъвилелди тамамарзава. Вичин тамам кӀвализ элкъвенвай ина педагогвилин госуниверситетда ва гьакӀ халкьдин образованидин хиле фадлай кӀвалахзавай юлдаш Мирзоева Дагъустандин халкьарин гекъигун авачир хьтин культурадин ва адетрин ирс акьалтзавай несилар тербияламишунин зурба къуватдиз элкъуьрун патал вичин вири чирвилер, тежриба, ишлемишна вири къуватар эцигна. Студентри профессор Мирзоева кӀелзавай махсус курсар Дагъустандин халкьдин педагогика, Дагъустандин халкьарин камалэгьлийрин просветителвилин фикирар, Дагъустандин халкьарин педагогикада рушарин руьгьдинни эдебдин къамат арадал гъун, школьникриз патриотвилин тербия гунин карда халкьдин игитвилин адетар, сагъламвилин халкьдин педагогика ва масабур гзаф хушвилелди кьабулзава, дериндай чирвилерни къачузва. Шайдабег Айдабегович Мирзоевахъ илимдинни педагогикадин вини дережадин пешекарар гьазурунин рекьяйни виле аквадай хьтин агалкьунар ава. Ада саки 10 йисан вахтунда Россиядин Федерациядин комиссияди тапшурмишнавай педагогикадин илимдай докторвилин ва кандидатвилин диссертацияр хуьнин советдин илимдин секретарвилин къуллугъ намуслувилелди тамамарзава. Адан гъилик икьван чӀавалди педагогикадин жуьреба-жуьре месэлайрай 15 касди илимрин кандидатвилин диссертацияр тамамарна ва хвена. Учёный секретарь яз адан куьмекдалди педагогикадай ва этнопедагогикадай 90-далай виниз алимри диссертацияр хвенва. Работая учёным секретарём, вы знаете, докторского диссертационного совета по защите докторских, кандидатских диссертаций по педагогике, он всегда встречается с молодыми людьми, кандидатами в науку. Вичин гъилевай ина кардик квай диссертацияр хуьзвай советдин илимдин секретардин къуллугъдал ам датӀана илимдин диссертацияр хуьзвай жегьил алимрихъ галаз гуьруьшмиш жезва. Адаз абурухъ галаз рахадайвал чизва. И важиблу кӀвалах веревирдиз алакьзава. Алимди абур диссертация хуьн им виридалайни кьилин месэла туширдан, диссертация хуьн патал алимвилин тӀвар къачун патал яргъал йисар гьазур хьун лазим тирдан гъавурда твазва. Гьа и жуьре гьар са кас гъавурда тваз инанмишариз алакьзава алимдивай. Гьелбетда, чӀехи алимар пара ава, амма профессор Шайдабег Мирзоев гьам къилихриз ва гьакӀ чирвилерин жигьетдай кьетӀен алим я. Адахъ педагогикадин илимда неинки чӀехи чирвилер ава, ада вичин вири уьмуьр халкьдин педагогикадиз, акьалтзавай несилриз тербия гунин месэлайриз бахшнава. Ада датӀана вичин чирвилер ва тежриба халкьдин образование, адетар хуьнин ва вилик тухунин месэлайриз бахшзава. И жигьетдай ада Дагъустандин кӀелзавайбур патал са хейлин ктабар кхьенва. Им халкьдин меденият, образование, адетар хуьн патал, жегьилар медени ва ватанперес яз тербияламишунин карда чӀехи кӀвалах я. Лугьуз кӀанзава хьи, Шайдабег Айдабегович акьалтӀай интеллигент инсан я. Интеллигент вердишаруналди жезвайди туш, ам бинедилай интеллигент яз хьун лазим я. Яни гьар са касдин ивидик хьун лазим я. Шайдабег иллаки бинедилай интеллигент инсан я. Ам рахадай, инсанрихъ галаз жув тухудай къайдаярни чешнелубур я. Ам акьалтӀай хъсан хизандин кьил, зурба алимни я. Вири и къилихри ам тафаватлу ийизва. Эхь, адан къамат амайбурулай тафаватлу, Шайдабег Мирзоеван къамат я. Ада вичин тӀвар такабурлудаказ хуьзва ва и ихтилатда вири ава. Ингье вуж кас ятӀа Мирзоев Шайдабег. Лицо такое, которое отличается от всех, это лицо Мирзоева Шайдабека. Человек, который, ну, гордо носит своё имя, своё призвание. И этим, наверное, всё сказано. Вот что такое Мирзоев Шайдабек. Куьне винидихъ авур суьгьбетдай чаз малум хьайивал, алай девирда гьам тербиядин, ахлакьдин месэлаяр, неинки куь вузда, педагогвилин университетда ва гьакӀ масанрани са акьван къулайбур туш. Куь кьатӀунра гьихьтин рекьер жагъурна кӀанда, и татугай, акьалтӀай татугай гьалар арадай акъудун патал? Гуьнгуьна хтун кӀанзавай месэлаяр гзаф ава. Вучиз лагьайтӀа килиг, мектебрин, ахпа детский садикрин, муькуьбурун кьилел вуч атанватӀа эхиримжи йисара. Сад лагьайди, заз чиз, ватандин тарих жегьилриз чирна кӀанда. Ватандин тарих гьахълухъ, гьахълувиле чирна кӀанда. Ватандин тарих лагьай вахтунда вичин халкьдинни, Дагъустандинни, Урусатдин тарихни. Квез аквазва, эхир чеб гъавурда гьатна, дуьз патахъай гьал тийизвайди месэлаяр. Эхирни лагьана, Урусатдин тарихдин са учебник хьана кӀанда лугьуз. Икьван чӀавалди акатай ни хьайитӀани кхьизвай тир учебникар. Гила гьукуматдин къарардалди са учебникдал хъфидайвал хьана, им дугъриданни лазим месэла я. Вучиз лагьайтӀа, бязи халкьариз акӀ хьанва хьи, Ватандин дяведа чеб чпи гъалибвал къачурди хьиз. Америкада лагьаналда, бес чун гъалиб хьайиди я, чна лагьана куьмек гайиди я Ватандин дяведа лагьана, совет гьукуматдиз гъалиб хьун патал. ГьакӀ и вахтунда Дагъустандин месэлаяр къачурда тарихдикай, бязи халкьари чпи чеб къалуриз алахъзава. И чпи, ну, месэла, Дагъустандин тарихдин месэлайра, на лугьуда, и халкьдин вичин кутунвай гзаф я. На лугьуда, ибур гзаф зегьмет чӀугунва. Туш, Дагъустандин халкьари вирида санал садра, салди, са гъил гъиле кьуна хьиз, чпи, вичин ватан маса халкьарикай, маса душманрикай хуьниб гьамишади. Тарихдин лугьуз кӀанда ти, атӀа Тимур Ленг хьайитӀани, ана Надир шагь хьайитӀани, муькуьбур хьайитӀани, чи хъсан чи халкьариз. Им сад лагьай месэла я, куьрелди тарихдин тарсар тун лазим я са жуьреда. Кьвед лагьайди, заз чиз, основы отечественной культуры лугьуда адаз предметдин. Гьа и предметда жен герек гьар са халкьдикай, гьар са халкьдин адетрикай, абурукай къайдайрикай, абурун къилихрикай, вирибурукай хабар гун кӀелзавай аялдиз. Хабар тахьай вахтунда чаз абуруз чиз жеда хьи, Дагъустанда шумуд халкь ава, халкьдин къилихар вуч я. Къе Дагъустан вахтунда дагъустанви хьиз жезва чаз. Ва гьакӀ язва татаррини, гьакӀ язва чувашрини, гьакӀ хьун лазим я башкиррини, вири халкьарин Урусатдин гун патал основы отечественной культуры лугьудай предмет тун лазим я общеобразовательный школада. Обязательно им. Пуд лагьайди, зи фикирда, культурадин, медениятдин тарсар гузвай муаллимар гьазурун лазим. Им 92 лагьай йисалай кьулухъди чна предмет тунва школайра. Гьа предмет тухузвай муаллимар гьазурнавач. Амма акатай гьи муаллимди хьайитӀани тухузва. Физкультурадин муаллимди, труддин муаллимди, а паталай чӀалан муаллимди, абур четин тухуз. Муькуь илимдин ихтилат лагьайвалда, функциональная грамотность лугьудай ихтилат авайди. Ам яни предмет тухун патал предметдин вичин дережа чир хьана кӀанда инсандиз, тухузвай муаллимдиз. Гьам гьазур хьана кӀанда, методика чир хьана кӀанда. Гьар са предметдиз вичин методика авайди. Методика авайди. Пешекар хьана кӀанда гьа кӀвалахдин. Акатай нел хьайитӀани чна аялар тапшурмазвай тушир дагъустанвийри, виликдай кӀелиз ракъадай тир гъавурда авай фекьидин патав, гъавурда авай алимдин патав, гъавурда авай инсанди. Акатай ни муаллимдин хьайиб, гьакӀ вахтунда и культура гузвай муаллим, им лап вине авай муаллим я, вине дережада хьана кӀан муаллим. Гьахьтин муаллимар гьазурна кӀанда. Имни язва пуд лагьайди, пуд лагьай месэла. И кьуд лагьайди лугьуз кӀанзава заз, ватандин культурадин месэлаяр и медениятдин месэлаяр патал кьил-кьилелай учебный база хьана кӀанда. Учебный база лагьай вахтунда учебникар хьана кӀанда, программаяр хьана кӀанда. Къе акатай ни хьайитӀани ктабар кхьиз алахънава. Ну, ктабар кхьин паталди авазвайди проблема школьного учебника лугьуз целый проблемаяр авайди вичин. Гьахьтин учебник кхьин паталди, гьа кӀвалахар гьалун паталди педагогикадин, психологиядин гъавурда гьатна кӀанда. Аялрин вичин яшдикай чи хабар хьана кӀанда. Аялриз ктаб кхьидайла, ктабда гъавурда гьатдайвал кхьена кӀанда. Яз лугьузва, муькуь педагогикадин чӀаларалди принцип доступности, преемственности, логичности и так далее. Вот эти и принципар фикирда кьун лазим я обязательно илимди. Чна винидихъ лагьайвал, Шайдабег Мирзоева гьазурзавай алимринни методикадин учебникрихъ, пособийрихъ, программайрихъ, ада кхьенвай макъалайрихъни монографийрихъ неинки Дагъустанда, гьакӀ адалай къецени Россиядин гзаф регионра студентринни преподавателрин арада чӀехи игьтияж ава. Адан ктабар вири Россиядин ктабрин палатади, Россиядин Федерациядин хейлин регионрин образованиядин министерствайри, илимдинни ахтармишунардай институтри, халкьарин педагогикадинни культурадин адетар ахтармишунин рекьяй лап хъсан ктабар яз маса къачунва ва чпин регионра ишлемишзава. Вичин рекьяй устад пешекар тирвиляй хейлин институтрин ва илимдин центрайрин алимри, педагогикадин месэлаяр ахтармишзавайбуру Шайдабег Айдабеговичал меслят гъизва, адан теклифрал амалзава. Шайдабег Айдабегович, малум тирвал, са шумуд йис я чи уьлкведа, Россияда ва гьакӀ чи республикадани ЕГЭ-дин экзамендин месэлаяр арадал атанва, кардик ква. Мадни куьн пешекар хьуниз килигна суал къарагъзава: куь кьатӀунрай им давамарна кӀан жедани ва са гьи патахъ ятӀани дегишвилер туна кӀан жедани и жигьетдай? Гьайиф хьи, ада аялрик дериндай кьатӀун кьатӀунда, вичин фикир, вичин тереф къалурда, ахпа вичин патахъай вири патарихъай аннамишдай мумкинвал гузвач. Виликдай чна ЕГЭ ва экзамен кьабулдай вахтунда, чи вилик, чун муаллимдин вилик ацукьна хьиз, чнани гьакӀ кьабулзавай тир, чун муаллимдин вилик ацукьай вахтунда, вуж ятӀа кваз. Рахазни жезва, лугьузни жезва, гьуьжетарни жезва, суалриз жаваб гуз жезва, вуч аял хьанватӀа, гьихьтин аял гьи къайдада кӀвачел акьалтнаватӀа кваз, гьихьтин образование къачунватӀа. Къе чуьнуьхдай кар авач, ЕГЭ-дин вахтунда мектебра, вузра кӀвалахзавай са тӀимил кьван гъавурда авай муаллимар гьатзамач чаз. Абуру вири чкайрал фенва, абуру аялрин паталай ЕГЭ-яр башламишзава. Куьрелди, са квехъ ятӀани куьмек гуз алахънава аялриз. Ихьтин ЕГЭ-дикай вуч менфят хьурай? Куьне ина педагогвилин университетда кӀвалахиз гзаф йисар я, гьуьрметлу алим. И чка квез тамам кӀвализ элкъвена лагьайтӀани жеда. Вучиз лагьайтӀа уьмуьрдин чӀехи пай вахт ина акъатзава куь, акъатни авунва. Гьихьтин келимаяр квевай рахаз жеда къе и педагогвилин университетдин гьам коллективдикай ва гьакӀ ина кьиле физвай кӀвалахдикайни? И университетда илимдин месэлаяр вилик физва исятда эхиримжи йисара. Ингье за ваз вуч лугьун, зун учёный секретарь советдин, докторский советда 12 йис чна кӀвалахиз совет акъваз тавуна. Амма советрив гекъигай вахтунда, къваларив гвай республикайрин, чи советда вичин менфятдин кӀвалах гьар патарихъай, кьве специальностда гьазурзава чна пешекарар, алимар, вини дережадин алимар, куьрелди докторарни, кандидатар, докторарни. Куьне заз ихтияр гайитӀа, гьуьрметлу Исамудин стха, заз са кьуд цӀарцӀелди лугьуз кӀанзава эхиримжи кьвед-пуд гаф ихьтин. КӀела, чира, лигим хьухь, камаллу руш итим хьухь. Халкьдин ери хкаждай дамах гвачир алим хьухь. Къуй гьахьтин инсанар чахъ мадни хьурай. Абур ни чӀалар я? Гьабур зи чӀалар я. Лугьун лазим я хьи, юлдаш Шайдабег Мирзоеван чӀехи чирвилер, алакьунар, агалкьунар, ада чӀугур чӀехи зегьметар гьукуматди ва гьакӀ талукь тир министерствайрини къейд авуна. Ам Дагъустандин госпедуниверситетдин педагогвилин кафедрадин профессор, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель, Россиядин Федерациядин халкьдин образованиядин отличник, кьилин пешекарвилин образованиядин гьуьрметлу работник лагьай гьуьрметдин чӀехи тӀварариз лайихлу хьана. Къейдна кӀанда хьи, юлдаш Мирзоев алим хьиз неинки чи республикада ва гьакӀ гьадалай къецепатани машгьур я. ИкӀ, адан тӀвар шикилни галаз 2010 лагьай йисуз Кабардино-Балкариядин Нальчик шегьерда акъатнавай Знаменитые люди Кавказа ва 2011 лагьай йисуз чи меркез тир Махачкъала шегьерда машгьур алим ва писатель Аким Къурбанан авторвилик кваз акъатнавай «Лезгистан» тӀвар алай энциклопедиядин зурба ктабдани гьатнава. Вич руьгьдин жигьетдай хъсан тербия алай, къуватлу хизанда чӀехи хьайи инсан яз, Шайдабег Айдабеговича вичини тарифлу хизан арадал гъанва. Ана лагьайтӀа, кьилин девлет яз халкьдин хъсан адетар, ацукьун-къарагъунин вини дережадин къайдаяр хуьн ва абурал амал авун гьисабзава. Вичин уьмуьрдин юлдаш Жавагьирахъ галаз санал ада кьве хва ва руш чӀехи авуна. Абуруз хизанар, кӀвал-югъ кутадай мумкинвал гана. Вичихъ кьилин образование авай чӀехи хва Арсен карчи я. ДГПУ-да биохимиядин факультет яру дипломдалди акьалтӀарай руша Аидади гуьгъуьнлай ина аспирантурани куьтягьна, алай вахтунда кандидатвилин диссертация кхьена акьалтӀарзава. Ада ДГПУ-да педагогикадин кафедрада старший преподаватель яз кӀвалахзава. ГъвечӀи хци Арифа ДГПУ-дин физкультурадин факультет вадралди куьтягьнава. Ада заочно ДГДУ-да судебный экспертизадин отделениеда кӀелзава. ДГУ-да филологиядин факультет акьалтӀарнавай Шайдабег Айдабеговичан уьмуьрдин юлдаш Жавагьир Мамедовнади Дагтехуниверситетдин ктабханада кӀвалахзава. Абур кьуд хтулдин бахтлу сагьибарни я. Ингье кӀвалахдин югъни куьтягь жезва. Чи передачадин игитни вичин кӀвализ хквезва. Ам мерkezда Даниялован тӀварунихъ галай куьчеда яшамиш жезва. Алим яшамиш жезвай кӀвалер алай девирдиз хас хьтин чӀехи дарамат туштӀани, ина акьалтӀай медени ва интеллигент инсанриз хас тир хьтин михьивал ва гьалар ава. Виридалайни инсандин гуьгьуьлдиз таъсирзавайди и гьаятда авай жуьреба-жуьре гуьзел къизилгуьлер я. Яргъи югъ кӀвалахаллаз юргъун хьанватӀани, алимди хтана кӀвалени вичин кӀвалах давамарзава. Ада вичин къенин кӀвалахдин нетижаяр веревирдзава ва пака вуч авун лазим ятӀа вичин зегьметдин дафтарда къейдзава. Вири месэлаяр гуьнгуьна турдалай гуьгъуьниз Шайдабег Айдабеговича вичин уьмуьрдин вафалу юлдашдихъ галаз атирлу чаяр хъуналди ял акъадарзава. Гьелбетда, инал абуру чпин веледрин, хтулрин гележегдин гьакъиндайни веревирдерзава. Амма чун дуьз гъавурда акьурвал, юлдаш Мирзоеван кьилин фикир эхирдалди илимдиз къуллугъ авун, адаз вафалу хьун я. Яшамиш хьурай вун, гьуьрметлу алим. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна Дагъустан Республикадин педагогвилин университетда педагогвилин кафедрадин профессор, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель, машгьур алим Шайдабег Айдабегович Мирзоева ина кьиле тухузвай важиблу кӀвалахдикай гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн вири сагърай.